Dwi 'di Jeff, dwi'n dysgu Cymraeg, dwi dod o Jamaica, dwi bwyd yn Caergybi rwan. Fel un o'n diffoddwyr tân system dyletswydd rhan amser, ADS neu ar alwad, byddwch yn derbyn nifer o fuddion, yn cynnwys. Hyfforddiant o'r radd flaenaf a cyfle i wella'ch hun. Mae hyn yn cynnwys sgiliau gweithredol a sgiliau eraill megis hyfforddiant iaith Gymraeg a cymwysterau rheoli ac arwain. Cyfle da i ddatblygu'ch gyrfa. Tâl. Cyfle i fod yn rhan o gynllun pensiwn y diffoddwyr tân. Gwyliau blynyddol gyda thâl. Mynediad i'n campfeydd a chyngor ffitrwydd arbennig. Offer gwarchod personol rhagorol. Mynediad i'n rhwydwaith cefnogi drwy gynlluniau iechyd galwedigaethol ac elusen y diffoddwyr tân. One benefit personally for me is speaking Welsh. Dwi'n dysgu Cymraeg. The Fire and Rescue Service helps me and actually assists me to speak in Welsh, which I love. My wife and kids also helps me at home to speak Welsh. The staff in the fire service help me on a daily basis to speak Welsh and I would like to continue to doing that and to promote it as well. A dim ond notepad ydi o. Wedyn gawn ni roid os ti isio okay. nodiadau lawr. Gan fatha heddiw, dwi'n bod yn siarad am diwrnod yr wythnos, sef days of the week. Ie. Yeah. Iawn, so, yna sgwennu, a yna practice o yeah. adran. Ie. Yeah. Iawn. Gei di ymarfer adra hefo'r teulu. Ie, yeah, mae'r plant yn siarad Cymraeg yndi? I like this language and I would like this language to promote and reach further. This is my personal benefit, which I love. I have had one upsetting situation which did stay with me for a while. Da ni'n mynd i lot o digwyddiadau trist, ond mae'r gwasanaeth efo mor gymaint o cymorth i rhoi iddyn ni. A dwi wedi gael y cymorth yna a maen nhw, maen nhw'n just brilliant. Tydi hyn ddim yn rhywbeth i rwan galon. Mae rhaid chi fod yn gry, ond mae rhaid chi gofio, dych chi'n mynd allan i argyfwng ac yn helpu bobl ac yn helpu'r gymuned. We work as a team and we work together to stop people being alone and to help out with the scenes that we see. Darperir cefnogaeth rhagorol i ddiffoddwyr tân drwy nifer o gynlluniau i gefnogi lles corfforol a meddyliol. Mae'r rhain yn cynnwys cynlluniau iechyd galwedigaethol, cefnogaeth i gydweithwyr ac ôl-drafodaethau'n dilyn argyfyngau, yn ogystal â chyngor a chefnogaeth drwy'r rhwydwaith Care First. Mae'r Gwasanaethau Tân ac Achub yng Nghymru yn gyflogwyr cyfle cyfartal, ac maent yn gwerthfawrogi gweithleoedd amrywiol sydd yn cynrychioli'r cymunedau maent yn eu gwasanaethau. Nid gyrfa gyffredin mo hon, ac fe allai fod yn yrfa ddelfrydol i chi. I've seen people come and change their lifestyle as how it has changed mine, okay? I got fitter, I got better, and everything has just changed for the better. So I think if you put your mind to it, you can do it. So I'll say go for it.